My people, no be small thing o. Yul Edochie don come out again, come talk say, abeg o, I hope say una go enjoy this movie wey I come dey do with these famous Nigerian actors o, and this movie na cinema movie. Like, you guys should expect this particular movie. E go dey so interesting. Some people come dey tell am say, oga, so finally you don dey act cinema movie, so you don leave Enugu and Asaba Nollywood o, come join cinema movie. Abeg o, make you keep it up, because e come be like say this particular movie wey you wan do so go upgrade your life, e go upgrade your ability, because you don tey dey do Asaba Nollywood and come dey friend all the female colleagues. So na wetin some people come dey talk for comment section. They come talk say, yes, so we dey happy say you are now removing yourself from all these cheap Nollywood movies, come dey go for higher ones. E come be like say your senses go come back intact. Na wetin some people come dey drop for that particular post wey Yul Edochie come make for his timeline. Like, guys, they no give am space, so they no give am breathing space. They come dey tell am say, abeg o, make we see if you can remove yourself entirely from Judy Austin and focus on yourself and build your brand more, rather than using Judy Austin as an excuse and shelter. My people, no be small thing. Trust the comment section, it was on fire. There are some people wey come dey even for him and some people come dey against him. You know, as usual now, the comment section was on fire. My people, no be small thing. Before we dive right into the video properly, because na Proko carry me come here, make I give una the latest juicy update. Abeg o, as I dey give una, make una even help me by subscribing to my YouTube channel. This is Gist Monger, your Aproko giver, your Aproko presenter. Guys, if I no give una, una no fit take. Make you help me subscribe, share this video, give it a huge thumbs up, recommend my channel to your friends and loved ones. Tell them say na here e dey happen, because Gist Monger dey give back to back update as e dey hot. Yul Edochie don come out come talk say, abeg o, make una see this movie wey be Lions Den, wey I come dey act o with some famous Nigerian actors and actresses, and this particular movie go even come out for cinema. And they come share the good news on his timeline, wey make some people come dey jubilate, to people wey come dey support am come dey even happy say, yes, so Odogwu, make you ride on, Odogwu, make you carry dey go. There are some people wey talk say, yes, so we dey happy for you in the sense that you go even depart from Judy small, because e come be like say you don already dey die for this woman finish, and she come even hold you with her juju. No be small thing o. They come talk say, yes, so we dey happy say your life go even change a bit, your life go even upgrade, and you go go enter cinema movie fully, make you stop all this Asaba Nollywood and Enugu Nollywood movies wey you come dey do for so long o. Abeg o, make you even try and upgrade. And thank God for this movie wey be Lions Den o, e wan upgrade your life. So my people, make we look some of the comments wey people come drop, because as e dey like this, everywhere choke. Make we hear some reactions of people and also know wetin you wey dey watch this movie go drop as a comment down in the comment section as usual. Now this person come talk say, London Chiquito. This person come carry picture of May Edochie come post am for Yul Edochie make him come dey see. Nwanyi bugodu watermelon. This woman wey be May Edochie na pure watermelon. Onu gbajie men, person wey dey give men blood pressure, high blood pressure. After four, mana shape bugodu confirm. After four kids, her shape come still dey perfect. No waist trainer, unlike nwanyi Asaba hood slash Enugu hood. Unlike Judy Austin wey dey carry waist trainer up and down. Look at this woman without any waist trainer, her body still dey intact. Then Dolly come write, my crush, I love you for free. This person come dey talk say, I love you, Yul Edochie, for free. I love am so much and I go dey support am so much. Then this person come put out a picture of Yul Edochie in a caricature way. My people, no be small thing. Then another fan come drop love emojis. Kingsley come drop 100% agreeing to what Yul Edochie come write, say he wan dey do cinema movies, and this particular one na another ogbonge cinema movie wey you no go even get tired of watching. This person come talk say, Minister of Women Affairs in the Republic of Garri, are you still running in position of president? Your name are not in Google as a candidate. candidate. Ah ah, this person make e dey calm down small small o. He come talk say he wan be presidential candidate someday, but he no declare for this one wey dey come dey do right now. Maybe na the next time his name go appear in the Google as one of the candidates. Then Emma come write, "The only movie title I am waiting on now is Wife Snatcher. Anyway, I love watching your movies. I didn't tag you. If you do, you go see." No be small thing o. This person come talk say the one wey him wan watch na the one wey be called Wife Snatcher. Make Yul Edochie come act am. Say him no go tag anybody o. Maybe Yul Edochie or Judy Austin. Abeg o, say she no go tag anybody. Annabelle come write, "Keep up the good work." Then this top fan come write, "Judy go drain you dry and then May go remarry." This person come dey talk say, "Yul Edochie, if you no dey careful, Judy go even run you dry, and by the time wey your eyes go clear, then May Edochie don already remarry." Then Leader come talk say, "Keep up the good work." Tinted Stainless come write, "Ewo, something mad for cinema because sold." This person come dey talk say, yes, so Yul Edochie come get another ogbonge movie wey go drop for cinema. Say people go get consoled for that particular one wey Yul Edochie come dey do right now. Then this person come talk say, "I hope you will not sleep with all the ladies there." Ah ah, this person make you just dey calm down small small. Then Lorette come write, "Keep up the good work, sir." Tutu come write, "This is where you belong, sir, with big boys, not village set." So this person come dey talk say, "Yes, so you belong to the city people, the big boys, not the village people wey come dey act local movies. Cinema go make you go soar. As others are going higher, you are taking your feet behind to feature in village drama. Abeg, focus." This person come dey talk say, "Yes, so na cinema movie come fit you, oga, make you no dey take yourself backward, come dey follow dem dey act Nollywood wey dey for Asaba and Enugu." My people, abeg, wetin you fit talk about this matter? These were a few comments wey I come capture. Make I show una how the level of things come be right now, because e come dey hot. Please write your own opinion as a comment down in the comment section. Do not forget to subscribe and also share this video to your friends and loved ones. My name is Gist Monger. Till I come on our way again next time. Take care and bye bye.